rok jotto no lamsogani blog tini hinki to chini program tongo hinke ang thanai blog no jotto sabaijak norok nugia konke ang description ro rijak nai nai di hinke tini hinki to Maharaja Bikram Memorial football tournament tongo Khumulwng hinke aro inauguration tini ong nai hinke aboni bagai sung opening song ra samnai hinke sung tabuk thanglai nai direct college thangai kisa rehearsal khaina aboni yagulo hinke stadium mo thanglai nai hinke ang kolomani pura marong saka nai dibor jorani hainu satong bu marken dei tang kha kolom te si rup sang thang ang ke tabu kisa bike ro kawi thang ke simisi nobar sip arum nang sine kendrok nai tong no bidal Tabo ke jeng chini rehearsal lok pai bai chini sarni gari bai thangui tonglayo program o hinke obong khamunai siari bo nok ni simi ready ngi phaijak ya time koring ni bagai tabuk si ready ngi tongo angke to direct nok ni simi no pai phaijak abani bagai an kono problem onglia ke chini gari tabuk parking khainai oborok hinke sasa school ni students rok de saimanya khorok sanchi siniwo baini bsajok getei rong ta sinia naidi naithok khai borok bo mosajangnai rok tongna aboni bagai ko naidi sok naithongma rok kanbai chumbai phaijak chini tak borok kan borok tabukhe ani dol rok iko minister rok no risaya pharei borom rilai tong khai thungui nari tabukhe jeng opening song rosab lai sinai kendra banai tongdi Tabukhe jeng resab bai kha hinke tini 20 July ni simi Chengjakmani bofro final match ongnai abuto saimanya haipano tabuk choliwi tongo norok bo faine phebai di naidi tini chengmani tini si busuke borok kobangma naine rok phaibai ka tabukhe chini Bai Parmita belain khorang kutui khai resabai tongo norok bo khanawi naidi
chini program almost no paite tiangi tangkha obo khani dol buri nai thok bo single si gondrok line de namo sungnai rok roi mano tabo khingke chini program pai be kha sungno go thanglai sinai chung phaimani ke to gari bai phaio haipono tak thang prangke ani husband bai thang sinai mono bayang bai oi phai dongo chin dol lok baksa thangmai ka jani jago tabo khe chung nok bo khaglam ro lai kha naidi watoi bo phaiti yongoi tongo yakle school ganara naidi chumui bai ha nangtoi yang tongkha hingke chung nogo sakpai kha iko chini aro misti rok manmani program o chung nogo sitei phaisi aro salia hingke tabuk salagena tini nani blog o sonong sinai bye bye.